Bacut, Abah mantong meukaét teuntang masalah tasawuf. Masalah musyatahat sufiyah. Nyan nyang kureueng bacut. Nyan sagai jah. Ya. Syatahat, syatahat sufiyah. Syatahat nyan adalah ucapan-ucapan aneh nyang geupeuteubiet lé para sufi dalam keuadaan gobnyan teungoh ghaibah, dalam keuadaan gobnyan teungoh hana sadar gara-gara teungoh lazat musyahadah Allah deungon mata hati ataupun teungoh lazat dalam berzikir umpamanya. Ha, jadi nyan kheun deungon syatahat. Syatahat nyan kata-kata aneh dan makna secara zahir kadang-kadang membahayakan secara akidah. Ha, meunan. Makanya, syatahat para wali nyan hanjeuet tajak pahami lé geutanyoe nyang gohlom meurasakan peue nyang geurasa lé wali keutika geupeuteubiet ucapan nyang beurupa syatahat. Ha, sebab kadang-kadang lé para aulia nyan geupeuteubiet ucapan aneh tersebut, syatahat nyan, keutika gobnyan dalam keuadaan teungoh kondisi pendakian makrifah istilah jih. Taraqi fil makrifah, pendakian makrifah. Ya, meunan. Jadi, nyang geupeugah nyan atra geurasa kadang. Ha, karena atra nyang geupeugah nyan atra geurasa, hanjeuet taartikan atra nyan lé geutanyoe nyang hana meurasakan lagée gobnyan rasa. Karena meunyoe taartikan lé geutanyoe nyang hana meurasakan lagée gobnyan rasa, nyoe bahaya. Tauko bajée keu gob enteuk lagée ukuran badan droe teuh nyan meunan. Maka geutham teuk dalam penjelasan ulama bahwa meunyoe ureuëng nyang gohlom trok bak makam para wali nyang peuteubiet syatahat bunoe, nyan bék dijak mutalaah kitab-kitab nyang berisi syatahat wali. Dikarenakan syatahat nyan memiliki istilah tersendiri dan geupahami lé kalangan droe geuh. Ha, meunan. Jadi kitab-kitab, mungkin na pertanyaan laén lom. Teuma meunyoe teukeudi hanjeuet tamutalaah, hanjeuet tadalami, keupeue cit geutuléh kitab? Ya, kan? Kan ya? Meunyoe hanjeuet tabelajar, keupeue cit tuléh kitab? Ya. Baca dalam kitab Al-Yawaqit wal Jawahir fi Aqaidil Akabir, karangan Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, salah sidroe ulama sufi. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani geubahas panjang lebar hinan mengenai kitab Ibnu Arabi. Kitab Ibnu Arabi yang di antaranya adalah Futuhatul Makkiyah, Fususul Hikam, dan padit-padit boh macam teuk yang berisi dalam kitab nyan tentang ungkapan-ungkapan yang aneh bunoe. Keungkah. Jadi, sampai dudoe lheueh geupeukeun geupeugah huköm bahwasanya hareuem bagi ureuëng nyang kon dari kalangan kamoe untuk baca kitab-kitab karangan kamoe. Dudoe geupeugah tu pertanyaan, meunyoe teukeudi hareuem baca, keupeue cit geutuléh lé ureuëng tuléh? Nah. Geujaweueb lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, geutuléh kitab nyan na dua alasan. Yang pertama, yaitu dari segi amanah ilmu pengetahuan. Karena nyan ilmu. Ka ilée, amanah ilmu pengetahuan harus didokumentasikan. Geutuléh tu. Yang kedua, tulisan nyan bukan diperuntukkan untuk ureuëng nyang banyak, kon untuk kalangan umum, tetapi tulisan nyang geutuléh lé para ureuëng nyan geuperuntukkan untuk kalangan nyang seutingkat ngon droe. Nyan geutuléh lam kitab Al-Yawaqit wal Jawahir fi Aqaidil Akabir. Kon kitab Yawaqit Jawoe. Nah, nyan nan mantong permata-permata tentang akidah-akidah ureuëng-ureuëng rayeuk. Nyan meutabô terjemah amat judul kitab. Nya hinan. Jadi terjawab hinan pertanyaan, keupeue jak tuléh mi hanjeuet meurunoe? Keupeue jak tuléh mi hanjeuet baca? Jeulaih hinan bahwa pertama geutuléh karena nyan amanah dalam bidang ilmu pengetahuan, amanah ilmu, jadi ilmu nyoe meunyoe teukeudi hana tuléh, nyoe gadôh. Ya, teuma, oh, watée ka geutuléh, pakon hanjeuet ngieng? Oh, meunoe. Karena geutuléh nyan kon untuk kalangan umum, tapi geutuléh untuk kalangan nyang ka trok bak tingkat droe geuh, lagée ureuëng nyang tuléh. Ya, meunan. Miseue meunoe contoh laén, contoh laén miseue kan. Secara purkheun perbandingan nyang leubeh dekat kepada pemikiran geutanyoe kan. Ureuëng óh watée ituléh sesuatu, peue nyang irasa. Ya, ituléh sesuatu, atra ituléh nyan yaitu sesuatu yang merupakan perasaan. Ya, meunan. Barangkapeue jeuet. Nyan meunyoe teukeudi dibaca lé ureuëng nyang hana mengalami perasaan lagée ureuëng nyan, nyoe han muphom. Óh watée han muphom akan diterjemahkan lé ureuëng baca menurut perasaan nyang droe alami jih, hana sama lagée ureuëng laén. Nyan ka salah tafsir. Ha, meunan. Bacut Abah, mohon kejelasan mantong bak lôn tuan. Jadi, Husain Al-Hallaj nyan kon tokoh Wahdatul Wujud. Ya. Na gurée nyang peugah, ikoh takue gobnyan, karena gobnyan ka trok bak, peue takheun, terkeluar ka bak makam tajrid, terkeluar dari alam sadar. Nyang saboh teuk gurée peugah sihé. Peue? Husain Al-Hallaj nyang na bak gobnyan nyan sihé, kon makrifah, kon makam tajrid. Nyoe mohon kejelasan mantong, Abah. Demikian. Jadi, dalam menanggapi permasalahan nyan, nyoe memang na lhée boh kelompok memberikan pandangan, meunyoe lôn leubeh cenderung kepada kelompok yang menilai secara adil. Na saboh kelompok yang terlalu fanatik that kepada Al-Hallaj, nyoe teuntée membela Al-Hallaj dengan berbagai argumentasi, berbagai alasan. Na saboh kelompok ulama cit nyoe, na saboh kelompok ulama agak kreueh dalam geusikapi kejadian pada Al-Hallaj. Nah, sehingga geukecam kejadian, geukecam Al-Hallaj dengan berbagai, peue kheun, komentar-komentar, kan. Tetapi na kelompok nyang keulhée nyang lôn kalon leubeh geunilai dari dua boh sisi. Maknanya meunoe. Cara penilaian gobnyan, meunyoe memang Al-Hallaj nyoe watée geukheun anallah, gobnyan dalam keadaan ghaibah, gobnyan dalam keadaan hana sadar karena teungoh zuk makrifah, nyan bainahu wa bainallah nyan hana masalah gobnyan. Ha, meunan. Antara droe deungon Allah nyan gobnyan hana masalah karena geuucapkan dalam keadaan hana sadar. Ka. Kemudian, maka gobnyan beutôi, pada diri gobnyan beutôi, dalam hubungan gobnyan deungon Allah nyan diri gobnyan beutôi. Lantas bagaimana dengan sikap ulama yang memfatwa agar Al-Hallaj geuhukum maté? Nyan juga beutôi. Pakon beutôi? Dikarenakan ulama yang berfatwa agar Al-Hallaj dihukum mati geukalon kepada ucapan Al-Hallaj yang dapat menyesatkan manusia. Ha, bahkan di antara ulama yang memberikan fatwa untuk dihukum mati Al-Hallaj kon cilek-cilek. Junaid Al-Baghdadi, Saidus Sufiyah, nyang lôn baca bunoe Ta'rif Arif na, Ta'rif Al-Arif, nyan dari kata-kata Junaid. Jadi kon barangkasoe, kon ureuëng barangkaban yang memberikan fatwa malah. Junaid termasuk dalam ulama yang mengatakan, yang peue kheun berprinsip Al-Hallaj tetap payah hukum. Pakon? Dikarenakan haba gobnyan menyesatkan manusia. Karena ka geukheun anallah, lôn Allah geukheun meunan gobnyan. Jadi menyesatkan manusia. Masalah droe lagée gobnyan, peue kheun ka trok bak makam makrifah nyan urusan droe deungon Allah. Maka geukheun dalam kitab I'anatut Talibin lé Syekh Abi Bakar Syatha bak bab riddah, watée geupeugah inan salah satu, peue kheun nyang hana riddah, nyang hana murtad apabila wali geuucap nyan lam keadaan hana sadar, geuucapkan kata-kata yang membuat murtad dalam keadaan gobnyan hana sadar, nyan hana huköm keu ureuëng nyan geupeugah. Inan geuurai dalam leubeh panyang, geucok keusimpulan lé Syekh Abi Bakar Syatha, "Insya Allah al-kullu ala khairin." Ha, meunan. Insya Allah kheun gobnyan, mandua boh kubu nyan di ateueh beutôi. Artinya Al-Hallaj di ateueh beutôi, kemudian ureuëng nyang berfatwa untuk hukum mati Al-Hallaj juga beutôi. Ilôn Meunyoe lôn kalon dalam berbagai tulisan-tulisan, pendapat nyan leubeh adil, ya. Ya, apakah leubeh adil? Dikarenakan lé geutanyoe kan teuntang tanilai alah-alah hana tu'oh tanyoe. Ha, meunan. Lé lagée Abi Bakar Syatha kan ulama kan ka teuntée leubeh muphom. Ya, meunan. Perumpamaan jih meunoe. Lagée geularang kitab Ibnu Arabi untuk dibaca dan didalami oleh Ibnu Hajar Al-Haitami. Ibnu Hajar Al-Haitami dalam Fatawa Al-Hadisiyah geupeugah hareuem mutalaah kitab Ibnu Arabi. Ya, meunan karena inan mengandung istilah-istilah yang sukar dipahami lé ureuëng nyang gohlom trok bak makam Ibnu Arabi. Tetapi kemudian untuk pribadi Ibnu Arabi sendiri, geupeugah lé Ibnu Hajar Al-Haitami nyan sidroe ureuëng nyang cukup gét, ureuëng nyang taat, ureuëng nyang pura kheun makrifah. Ya, meunan. Hana bandingan bak zameun gobnyan teuntang gobnyan kiban adalah sidroe ureuëng nyang cukup gét. Jadi, kon karena salah Ibnu Arabi, maka hanjeuet baca kitab Ibnu Arabi. Ha, meunan. Ha, kon karena salah Ibnu Arabi. Ibnu Arabi nyan sidroe ulama yang memiliki martabat yang tinggi, sidroe ulama sufi. Namun karena tulisan gobnyan bunoe menyesatkan ureuëng laén. Kon tulisan gobnyan sesat. Karena nyang geutuléh nyan atra nyang geurasa menyesatkan ureuëng laén. Ha, meunan. Maka geutham teuk kitab nyan. Ya, meunyoe droe geuh ureuëng nyang peukheun arif billah. Ya, meunan. Jadi, meunan kheueh penilaian lôn rasa nyang leubeh adil dalam tasikapi masalah nyan. Ya. Nyan pura kheun payah takalon keumbali nyan. Bahkan meunoe, ilôn na lôn baca cit dalam kitab Al-Farqu Bainal Firaq. Salah satu kelompok yang sesat geupeugah, yaitu kelompok yang Ittihadiyah, kelompok yang melakukan penyatuan antara Allah dengan makhluk. Jadi, termasuk hinan geuklaim dalam kitab nyan, yaitu kelompok yang mendukung Al-Hallaj. Na nyang termasuk keunan geupeugah. Jadi, geumé bukti-bukti hinan, geumé bukti-bukti, geurumpok bak siuroe, yaitu surat nyang geukirém lé Al-Hallaj keu ureuëng laén. Ya, meunan, geukirém, peue kheun keu ureuëng laén, isi jih deungon nama lôn, geukheun. Itu kan deungon nama Allah, geukheun. Ya, meunan. Ya, meunan kira-kira isi jih cukup ngeri. Tabaca rak han tajeuet, tanyoe jangankan tapeugah bak gob. Ya, lagée nyan. Jadi, sehingga lé Syekh Al-Baghdadi, ya, yang menulis kitab Al-Farqu Bainal Firaq, geugolongkan nyan dalam kelompok Ittihadiyah. Ya. Na ulama memang yang menggolongkan kepada nyang peue kheun dalam geugolongkan nyoe kepada ata hana beutôi, na nyang membela habis-habisan, na nyang dong teungoh. Ha, di lôn meunyoe peue kheun nyang lôn pahami lôn, tanyoe leubeh gét tadong teungoh hinan. Ha, meunan. Perbandingan jih lagée penilaian kepada Ibnu Arabi bunoe dari Ibnu Hajar Al-Haitami. Ha. Jadi dari satu sisi gobnyan bunoe, dari satu sisi meudeh. Ha. Lagée nyan lôn rasa. Jadi nyan tanyoe hana tafrit dan hana ifrat. Ha. Dan kalon teuk keudroe lam kitab I'anatut Thalibin. Kalon keudroe bak bab riddah nyan, bak geuurai mengenai wali yang mengucap kata-kata yang menjurus kepada kufur nyan. Nyang hinan bak ujong nyan geubahas mengenai Al-Hallaj, "Fal kullu ala khairin, insya Allah." Meunan kheun. Alèh awai insya Allah, "Fal kullu ala khairin." Ka tuwoe lé. Geupeutanggong.